hvernig dós vilt þú? Já, svo ég að taka mynd, nærmynd af henni. Svona Viltu svona lit? Svona hún fyrir. Bara eitthvað? Já. Ok, takk. Já, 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 fínt. Akkur búin að spreja það gráðan. Að þetta, já. Þessi bett, þannig að mál ekki tóli betur við. Ef maður setur ekki grunn svona plastik og málm, þá tóli málmingin ekki, þá bara flysjast hún að. Það brátt að svolítið að það. Heyrðu. Ég láta ekki mála mig. Nú. Jæja. Ekki Jónu bara Vilt þú fá slopp, Matti? Vilt þú ekki fá slopp, Jóna? Það alveg viss. Jú, þú sagði ég gott að fara hefnir tværum fyrir þá nærði fallir áfyrir. Á hvað maður að gera eiginlega? Það flott áfyrir þegar það ná öllu. Hérna, Stebba, fórstu á laugardeginum þegar opninu var? Nei. Fórstu setna? Setna. Já, sástu skúldóra þeirni sem ég ekki eða sérst fuglinn og myndir niðri. Það setja magnið þitt við hana. Ég reyndi að setja nöfn við öll verk að það voru bara svo verk. Ég var bara ekki að nei, hún skrifaði nafnum mitt rétt. Mittelstein, er það ekki? En við ákomum að geyma súpuna nú. Já, ég veit. Þangað til í haust. Já. Þegar við bjóðum gestan, þá höfum við almennilegt. En að ég var að spá. Já. Hvar ertu að grilla þig eiginlega? Í Selskói. Með Árna Völu. Á morgun? Já. Já, Íslega. Það verður gott að vera gott við, það Ég verð ekki á morgun. Verðið þú ekki á morgun? Ætlar svo að hafa rendurnar hérna kantan öðru svo litinn, Stefanía? Ég veit það ekki. Nei. Fallið litur. Ég sem þetta með þetta að fara hendi þínu að lóu, þínu að velu bara hendið ykkar þegar ég ætti að þetta að koma með smá með mér þegar ég ætti að ég geti ráðið ekki, visstu við erum. Í skóinu? Já. Gaman að það skoði það að segja verið að það verið snjókoma. Ég sem ætla að koma með hún. Málega svolítið sléttur svolítið úr þessu. Vanta þig vatn líka eða, sverri. Það eitthvað fátaklega þú rúrlega að segja. Á ég að mála inn í líka eða. Þú getur gert það. Þú ræður. Já, já, já. Þú ræður hann við. Æ. Þetta var ekki fallegt. Ná. Hérna sérðu, það er svolítið þykkt. Æ, þetta er að mála hann. Þetta er svolítið þykkt þegar það er svolítið lengi að þarna. Já, hún er þykkt þessi málning maður. Hæ, skólaðu þetta núna. Reyndu að slétta þetta aðeins sérðu. Slétta þess og getur, þetta var ná líka. En það ekki ennþá búið að velja hverju ferðast. Ég veit ekki hvaða lönd þetta eru. Þýskaland, Ítalía, var það ekki? Ég veit ekki hvað þetta lönd er. Þýskaland? Ítalía? Já, ég veit hvað lönd þetta. Þetta næsta land. Er þetta líka til Ítalía? Já. Ég farið til Danmörkur. Já, næsta land við Danmörk er Þýskaland. Þetta er svolítið, Þýskaland er stórt. Rosalega. Þetta er sunnalegi Þýskalandi. Hafið keyrt talað fótboltaliði bæja München. Já. Þetta rétt hjá heimastöðum þeirra. En þetta lagi? Já, þetta svolítið flott. Dachau það rétt við München. Við München, já. Ég nefnilega mikið áhuga þessu sama á Matti, þegar ég hljóttu. Já. Þið eru allir í því. Mér finnir annar hefur þitt hefur hitt það, sko. Já, það er hinum megin. Hinum megin München. Ég þarf hinu megin, sko, það er réttu bótensi. Að skoða hvað? Að það er mér. Réttu vesturinn, sko. Já. Að skoða hvað? Arnarhreiður. Að sem að hann bjó? Það var sumabústaðurinn. Það er í hérna Bertelsgarten. Já. Það er mjög fallegt þar. Og er ennþá svona eitthvað svona, það sem hann átti í svo kerti? Já, það eru sorgur að minnjum eftir. En þeir eiginlegaðu mest allt. Já.
Ég væri alveg til að fara, við náum ekki að spila, það hátíð betur. Hvað ætlið þið að spila? Jó, við spilum eftir hátíð. Ég ætla að fresta ferðinni í sláturhúsið hátíð á morgun. Þannig að fáum við, verðum við bara í sláturhúsið á morgun. Förum ekki núna eftir. Við verðum bara upp í stofu á eftir. Spilið. Og hvað getur að klára spilið? Má ég mála nefbrotin af þér? Nei, helst ekki. En þér? Nei. Verða svolítið rauðið þetta rúttum? Nei, þá verður þú svo... Magnús með rauðan í hefið. Ég alls veginn. Gamli kennarinn. Þá verður við svo Rúdolf hérna hreindýri sem dregur jólasnestlega. Hann með rautt nef. En þeim bara til að búna til hátíð. Hvað viljið þið gera til hátíð? Viljið spila? Hátíð? Já. En þú, Jóhanna, bara? Ég veit það ekki. Magnús með rauðan nefið, stingur nefinu hér. Þú hefur fína rödd. Hann hefur fína rödd. Já. Söngu voru að syngja eða söngla hérna. Ég get ekki tekið það fyrir mig. Hvað séð þú? Ég spyr hvort þau get ekki tekið lagið fyrir mig sem þau sunga. Það þarf eiginlega að hafa tölvuna. Já, undirspilið, já. Og ég hefur fyrir mun að texta. Já. Þegar þá okkur þarna Lín og Geir. Aha. Geti ég tekið fyrst bara upphafið fyrir mig aðeins? Matti byrja. Nei, ég bara nenni ekki að syngja núna, ég hef bara ekki stuð það. Nei, ok. En þú ert í kór, Matti? Já, ég hef það, ég þá bara... Það vantar aðeins hérna, það eru helgidagar hérna á henni sem er hérna mín. Smá helgidagar hérna mín sem hérna. Helgi hvað? Það heita helgidagar þegar eru blettir sem maður hefur gleymt. Þú ertu mála til dæmis vegg og þú gleymir kannski, segir bara þessu hluta hérna. Já. Þá var það helgidagur. Það kallar helgidagur. Það ekki rök fyrir því, sko. Þetta er svona málaramál. Já, þetta er málaramál. Svona mállíska málara, atvinnumálara. Það er ekki hér að mál. Bara málaminni. Þú nær þess ekkert með raf, það verður alltaf með appilsin og kvöldni. Nei. Það sem eftir ævinnar. Nei. Hvað er að mamma þið segi? Ég næ ég svo alveg. Þú kemur með appilsin og kvöldni. Ég næ ég svo alveg. Heldur þú það? Gól. Já, mann er bara að grína, sko. Nú. Nei, langar bara svo í appi sinni ykkur hlif, sko. Já, þú er hvað með það. Ekki líkur. Jú, það er ennþá litur á því, þú nærður þess ekki það. Jú. Nei. Jú. Heldur það. Það getur þú með hana þessu. Jú. Er ekki farið? Nei, nú, þú með gullnef, heiðgullnef. Já, písu gullnef. Þá hún segir ekki. Jó, ekki spegir. Nú verður Lóa hissa þegar hún sér þig. Og Siggi. Hvað strákurum kom með gull? Nei, hvað hefur gerst? Ég ætla bara að segja að hún hefur mála. Nei, þú segir bara, ég segir bara að það borðað svona mikið karrí. Nei, ég ætla að segja að hún hefur málað á með nefnir. Nú ætlar að segja það? Já. Þetta er að fólk trúi því? Já. Minnst það nú ekki líklegt. Jú. Ég held nú ekki. Nú, ég bara myndatöku maðurinn. No. Já, ég tók heimildamyndaði þú málaði nefið. Hún var sönnulega gagli. Ég var sönnulega gagli. Er það farið að vera náttúrulega? Það er svolítið. Og við erum vitni. Ég sendi ykkur svo netslóðin af myndinni, vídeomyndinni. Já. Eruð þið með netfang? Já.
Fæ ég netfangi hjá Lóu og sendi ykkur slóðina. Hann er með appelsinu gult nef, hann búinn að borða mikið karri, Magnús. Ég held það. þetta er karri. Þú ert það sem þú getur. Já. Þú getur líka alltaf mikið. Já, er það ekki? Af tíli. Já, tíli. Breytist hann í tíli bein. Tíli píparinn. Það mátti að skal tíli pípa. Já. Á hvernig? Já. Á Íslandi? Þannig að þú börnir nættan samið, svo kemur hann leið, hýrst þannig, hvað er það, kú og hlið, og svo kemur hann, kæm og geir, besti barnavandri, svo kom það verið ekki að, what?